Flatarmál segir okkur hvað við þurfum mikið af einhverju flatarmálseiningu eins og fer sentimetrum eða fermetrum til þess að þekja eitthvað flöt. Flatarmál ferhyrnings er grunnlína sinnum hæð og meðan flatarmál þríhyrnings er grunnlína sinnum hæð deilt með tveimur. Og því að þríhyrningur er akkurat helmingurinn af kassa eða ferhyrningi sem er með sömu grunnlínu og sömu hæð. Ef við erum með einhverja flóknar myndir sem að við þurfum að finna flatarmál á, þá þurfum við að reyna á einhvern hátt að brjóta þær niður þannig að við vitum annarkvort ferhyrning eða þríhyrning eða eitthvað annað form sem við getum fundið flatarmálið á og fundið þá í raun hvert flatarmál einstaks hlutamyndarinnar, hvers kassa eins og í þessu tilfelli er, svo leggjum við það bara saman.